Actress Mirmili pensi theklong chot de, seta pini ke yo abang reng si theklong lo de. Dan kevang ke. Mane langsun hedi, achar pen theklong plot ma nan adungan ke dang phan bor-ipo. Lang mepik. Lang lo ke lang mepik ma se di lang me, oh, ma se lagi nang dang. Pini abang ke Jinu aphan si chevan thuli yo. Masi, dang dong sun na. Lala. Amat si non abang ke bang si lang abang doi di non tadi. Lang di, army jang. Mane planning e dolo je All Karbi Anglong Ride mane la. Ilitum alongri ko-an si kelang me ma public atum aphan mane pachethang mane paklang kangtung lo. Lapen ke hala public atum si share nangpo. Lala, lala. So hello guys, welcome back to my YouTube channel, Frelson Tungyang. Okay, normally tum non abang ke yo. Jinu Vlogs pen chito lo, Jinu Vlogs pen Umthi waterfall mate Laru waterfall lang damji, lapen along kaprek kaprek ta lang damji, lasi lapu Jinu Vlogs ma lapu si dolo, lasi non abang itum dak man bar topo, masap suyu mo, pamo athar bebak, non itum lang hai, ya po abang lasi, pachus na, lapen der tang next scene abang nang lang tu pinan. Okay, normally tum non abang yo, mobile hini lo, abang yo, ko pot thanda lo abang hini mobile lo, non abang ke Laru waterfall mate Umthi waterfall la, Chomang alam si ger sitame, Karbi alam mate Laru arong masi abang, alangsun apot, Laru waterfall si non abang lang paphrang po normally tum. So normally tum non abang yo, pu abang Jinu atum ta nangle lo, apklang ba dei. Lake Jinu atum lo, lapen pu, lake Bhora Gaf, lapen ke Longkit Machar, pu lapu last abang ke Tiwa Boy, lapen pu abang ke, mane dolo mo an nangpeklang thu, lapen pachini thu pame vo normally tum non abang ke, kedam chingkhan hoi, lapen botor ta me den masi, non abang ke, tangte adak le pale dam philo na. Okay, normally tum non abang ke, finally, pini abang ke part 2 lo, part 2 lo. Neke abang ke batai thom lo, pini abang si part 2 si lam lo. Pini abang ke part 2 lo, mate Jinu atum tame pini abang ke, so, Laru waterfall nangkelangji. Han abang lo, si non abang ke, Jinu ta ne ingno mas dolo, lapen bike abang ke dak non parking lo yo. Dak si dolo. Lasi non abang ke Jinu aphan koson ma dak alangsun abang ke pen molam reaction abang lang nang molam Jinu aphan non abang ke. Koson Jinu, dan kevang ke? Mane langsun hedi, achar pen theklong plot ma nan adungan ke dang phan bor-ipo. Lang mepik. Lang mepik di. Koson pini drone pangjar ma hok ta? Pangjar po, alam so pilo te. Main abang ke la, mane, ingthai plin puson te he. Mane achar pen te theklong tak po. Lang mepik jadi ingthai plin. Theklong he. Ta lan chechar o yen ta. Ingthai plin puson te lang mepik jadi. Lang mepik ya. La langsun nangklo ating den an he. La, la, la. Koson lo. Yo, pachu. Pachu kevang tang hotel lo, dolo, pu la, alangli ta dolo. Aphrang abang lo ke lang mepik ma se di lang me, oh, ma se lagi nang dang. Pini abang ke Jinu aphan si chevan thuli yo. Masi, dang dong sun na. Lala. Amat si non abang ke bang si lang abang doi di non tadi. Lang di, army jang lo. Mane planning e dolo je All Karbi Anglong Ride mane la. Ilitum alongri ko-an si kelang me ma public atum aphan mane pachethang mane paklang kangtung lo. Lapen ke hala public atum si share nangpo. Lala, lala. Video van bompo. Lala, lala. Paklang bompo, upload bompo. Seta public atum abang si ke share abang si. Ke share ke. Ekbar berklek chot mati. Lala, lala. Te itum abang ekbar berklek kali. Itum abang la. Itum video bonai lang. Room dam add pen file transfer lang, editing lang, lapen konatsi chok ma chok ma lang lang, lapen data pack dam lang, 3 GB, 4 GB. Sa ke share abang ke batai si baji. Lapen bike pen vanglo pote, jangthu ta dolang. Jangthu dolang. Jangthu ta dolang. Lasi all rounder lang pame kapen ilitum aphan chok chokche angbong nane madus tame perfectly kavelo video kaselam lasi. Ke share abang ke one time je ekbar share, share noi. Konama WhatsApp status lo ma, mate Facebook lo ma share nangning nangling konama. Itum abang video vanponbompo la. Lalo. Lapen pu alanglitum YouTube channel a-link name dappi pon lapo. Ante aphrang itum abang drone nama. Lapen pu abang Boraghat lo yo. Ronjang Vlogs nangtum new channel si theklong lang putu nangtum rumri dam ik tha. Ronjang Vlogs. Bua Valley hedi langmepik si lang sata, Karbi Anglong. Yo, guys, pi abang Laru Waterfall kevang arleng dopik an. Longki Adventure, Jinu Vlogs, Tiwa Boys dolo lapen dopik an. Pen Sing T Vlogs dolo, latum ke kevang tanglo. Seme pini abang photo nanglang thulo, nangdun thulo. Jinu Vlogs Karbi Anglong best YouTuber mate subscriber ke-ong neilo. Lapen vlogging among ke kethek neilo. Laso nomor itum non abang alang Jinu Vlogs nang office la. Si netum kedamji abang. Cho lapu ho la dan lo don marli atum. Lason abang Jinu Vlogs ho la vang vamle yo de. Dress up pakka le yo non abang Jinu Vlogs abang lason netum ho. La arleng arlupo lapen abang pini abang lang arlupo pachu abang ne arlu dun dera lo. Sa pini abang so waterfall dak kecheng abang kira netum arlu le jipi. Laso kecheng kida video abang langdun pamen don marli atum. Oi. Na, japon, ling japon non ha. Tiwa Vlogs, Jinu Vlogs. Ai, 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 ai. To, tarian, tarian son, to, tarian son. Beach side lo yo. Tiwa Vlogs a video semar bomlo. Pen neta video mon bomlo. Lapen Jinu Vlogs abang dam bomlo yo. Thengpi arum kepalut pini YouTuber teman yo. Karbi Anglong YouTuber teman thengpi arum palut yo pini guys. Hey, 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 hey. Thengpi arong kre aphrang lo don marli atum yo. Kami don marli atum thengpi thepik. Wow, oh shit. Lupak di pen os do, oh bag os do ban, beda ban. Neta van thangni do. Vang thelo bo aphrang. Aphrang vang thelo. Ne last lo yo. Anke ho. Athak ele dolo. Dipen Sing T Vlogs japon lo aphrang yo. Ke part 2 lo. Part 2 abang ke kevang ta arleng ongchot yo. Arleng dopik an Jinu Vlogs yo. Lang lo ma. Alum a waterfall le lang lang er lo yo. Pakka inglong supo dam ba u thang thalang lak le pinang nege. Anta nang eh, lak uma. Aiya. Arleng piklang. Waterfall kle aphan chitin telang yo. Hap best do. Non jong hele netum kedam. Lak tumi mo honda ke. A waterfall alangsun nong an kile ke netum kelak me detji lapen pine detji. Lapen nangtum ta bang inon. Nangtum na a waterfall le tir nangtum he. Kelak lak piji kedam ma kevang kevang ma. Same nangtum hadak le rok ke kelak lapen. Ko-an nangking kahayang mati ne lap hadak le te lapen kedo dum me ping samjin mati di ma. Jinu Vlogs ho dak dolang yo. Ho lain lo yo Jinu Vlogs ke. Helo pik lang. Lapen itum alongsun kile yo. Normally tu. And so guys, non abang finally ne abang pu athak nangle-etlo, ta ber athak vanglo. So mari atum non abang dak athak amo itim chit nangpaklangpo dei, mari atum. Non abang ne pudam dam cherang yo. Ngra kathi do lake tovar lo. Lalu chorang kono. Anong nangpaklangpo. Mari atum yo. Oh. What a beautiful place here. Okay, mari atum nangpaklangpo. Yeah. Come on, come on. Woo. Yo, oh. Kuntu. Woo! Oh! Ha, ber lang yo. Mari atum Jinu Vlog atum ho la yo no yo. Yo, arak dula. Tumi finally ne labang kedang le lo. Ini tinggi lo deh, kira nangin. Ako lapen athak ta waterfall dolang mari atum. Non ma Jinu drone mangyar bon ting lang. Yo. Kasih. Oh, athak bang urut. নামি যাব লাগে। পুৰা ৰিস্কি হয়। তথাপি এইটো হ'ল গছৰ শিপা, গছৰ শিপা দিও এই তলেদি নামি যাব পাৰে। এই মজা। এনেকুৱা চিষ্টেমত কেতিয়াবা নামি পাইছিল না? Jinu sir aphan ta kaike YouTube channel alongsi theklong chot lapen kine la Sir Production alongsi kekan ke ilun si, ala actress Mirmili pensi theklong chot dei, seta pini ke yo abang kereng si theklong lo dei. Ala video along aphan ke abang kereng si arje mecha dei. So guys, memang ya, Tharve chelo. Tharve chelo to memang ya, dak kan. Laso waterfall pen ke, netum memang ada apa, boy? Lasi memang ya, di. Laso vlog nang lanjut ko. Memang ya, along kaprek dam chelang, lasi along kaprek asin nang ya. Sini nang tong kecil, tong kecil nang memang itu. Nanti laso vlog nang lanjut lo.